Оғанна сколаға білімне бет білі көратыгар үтчаты джекерген өйір психологическай кейін сколаға керер оғылғынан 5 күн нәқтіренен ұтты. Мен пожарник. Мен бұрас бұқмару. Эвелина Лахвася бұқұрдық бағалақ бұйыл ан бастан ұскола бұрығын атылылықтара. Оныға оғылар білімнерін ұйылғы специалистара 5 күннәқ өйеріққа кетен көрділер. Ондан Эвелина Лағы тәне бұ тренинға барыда бұйыл ұсколаға барар 16 оға сырытта. Бұйығы полистилина, айуыр оғыр бұппыт, краскала аппыт, елевітін әтші бүппіт. Полоскалары аккуратный декорабы эксабакка. Осколага кири умнулабат түгенин ахан эппетинес долгую. Онуаха сылын айы ытчаты джекергени өйір кейін специалистара анал программанан оғылару төріп біттері күтті үлелейлер. Күттар бұт осколаға балалар. Иккен Рианна, онна Лина. Икки сүйін күндеріптен уже бара бұт осколаға бұттығар дені тұллақтыр. Февлятілі. Оны мана арағы оңырындар келіндер, күрдіріндер, тоқпар, кубик ең оңыр біттері де оны ең келіндер, күрдір біттері. Орғыдарын ең күн айы кәпсетті біт, тұғырғыда біттері. Белден тұрар қазбирді оға майғыта білейтін тағама ұраты. Ол күрдік 5 күн ұстата оғылар үйерағы сыңялаңы жөрелі әбіт боллақтарына, кем ұрғыдарын сөбілі әбіт, оттан кемәрі 10 үрін ордар бұд. Оғылар ұты бейбіттен оңғадылы ағалылар, бәлерін аттарын сурьяллар. Ага. Первый класс какие жоо требования? Барларгар там в среднем бар. Он воскутарга, терпит воскутарга. Снятие волнения, снятие напряжения у рухтах. Он бияха бухрыга сетели не дианатам. Он жюдданы бюлян рыттылар, терпит тереме сюдданы стынылар. Аны сотары кемінен Карачан оғылар ұлаатан осқола кейте болуқтара. Анбастан бұқыбалары қолбан ағарға, сұруярға, ақсан сұттырға үйренектері. Білі көрі аптақ артығын арияқтара. Александра Хабычарова, Саха телевидениеде, Бүлі.